La course à l'évolution a déjà débuté. Mais notre Insolensis Nopalmus n'est pas en reste. Déjà dans les starting blocks, notre petit ami se tient fièrement dans son nouveau chez lui. Découvrant son nouvel environnement, il chante sa joie, découvrant ainsi ses nouvelles capacités de vocalise. Véritable sirène du monde terrestre, cette créature ne se doute pas encore du résultat de cette formidable course à l'évolution. N'étant pas la seule espèce de cette nouvelle planète, notre Insolensis rencontre les payeurs, une espèce herbivore semblable aux poires qu'ils dégustent. Ce camouflage exceptionnel leur permet de tenir à distance la plupart des prédateurs. Insolensis, de nature pacifique, part à son encontre. Chantant ensemble, rapidement, les deux espèces nouèrent de forts liens d'amitié. De par sa nature joviale et ouverte, Insolensis multiplie les rencontres amicales. Ces interactions sociales participent à l'élaboration de son cerveau, le pacifisme étant la voie de l'intelligence. Voyageons à présent dans le temps, et avançons de quelques milliers d'années. Insolensis Nopalmus est désormais pourvu de deux petites ailes. Solurdus Elytris, tel est son nom. Il est désormais capable de volter gaiement. Mais quelle est cette montagne qui expulse ses entrailles, se demande notre petit ami. Curieux, il l'escalade, s'approchant de ce flux continu d'épices. Notre petite créature s'en est approchée un peu trop. Le souffle se prenant dans ses élytres, Solurdus se retrouve projeté à plusieurs mètres au-dessus du sol. Comme un rêve millénaire se réalisant, je vole, pense-t-il sûrement. Tombant avec panache, il prend conscience d'un détail qui se révélera primordial pour les siècles à venir. La planète est ronde. Si cette petite créature l'a comprise, je ne vois pas comment quiconque pourrait encore en douter. Découvrons ensemble une nouvelle espèce pour le moins improbable. Solurdus Elytris se rue le cœur ouvert à l'inconnu. Répondant à la venue de créatures étrangères, le gros rhino se met à danser. Ne pouvant qu'observer, notre petite créature reste dépourvue de jambes. Le monde de la danse lui est donc interdit. Chantant malgré tout sa joie de vivre, il est rejeté par cette espèce. Quittant le nid des gros rhinos, le cœur lourd, une pointe d'amertume naît dans le cœur de notre discriminé. Son cerveau grandissant, il dispose désormais du charisme d'un véritable leader. Déjà à la tête de sa meute, il parvint même à rallier les autres espèces au sein de son groupe, comme ce cyclope tricorne. Souhaitant étendre son réseau amical, Solurdus exhibe son excroissance osseuse, preuve de beauté au sein de cette espèce. Cependant, ce M n'en démord pas. Il n'y a que la danse qui compte. Ceux qui ne peuvent danser avec eux ne peuvent être leurs amis. Cette rancœur grandissante en tête, notre petit groupe laisse libre cours à sa colère, attaquant cette espèce de danseur. La situation est cependant très intéressante et nous permet de découvrir la glande empoisonnée située sur la queue de Solurdus Elytris, lui permettant ainsi de tirer à distance. Plus sournois qu'il n'y paraît, il utilise son chant divin pour tromper la vigilance des M avant de les attaquer à nouveau. Satisfaits de leur victoire, les Solurdus se tiennent sur les cadavres des danseurs. Au final, notre petite cellule stellaire était-elle si pacifique qu'elle ne le prétendait ? Ovipares, les petits naissent avec des yeux disproportionnellement gros, et ce, afin de leur permettre de bien observer l'ensemble de leur environnement. Mais pas le temps de niaiser pour ces nouveau-nés, qu'il est déjà l'heure de migrer vers un nouveau nid. Travaillant tous d'arrache-pied à la mise en place de leur nouveau nid, ils parviennent à élaborer un environnement plus spacieux. Désormais, les générations futures pourront y naître paisiblement. Dans cette éreintante course à l'évolution, ce petit être croise la route d'une nouvelle espèce dansante. Et oui, vous pensiez réellement que ça aurait pu finir autrement ? Les amitiés et les alliances précédentes n'étaient que de vulgaires accords entre animaux peu territoriaux. L'amitié qui se lie devant nos yeux allait perdurer des milliers d'années durant. Le Solurdus Elytris et le Garbrook
allait lier leur destin par ces quelques notes musicales. C'est en une chaude soirée de solstice que l'impensable se produisit. Cherchant toujours la reconnaissance amicale de ses voisins, notre petite créature fut confrontée à un spectacle déroutant. Un bruit assourdissant retentit sur toute la planète. Dans la panique générale, notre Solourdus leva ses deux yeux globuleux au ciel, contemplant ce monstre de métal qui les surplombait. Une mystérieuse lueur absorbait d'autres créatures à son bord. Et c'est dans ce même fracas que ces mystérieux visiteurs repartirent tels qu'ils étaient venus. Cette petite bête n'en avait pas conscience, mais elle avait désormais la réponse à la plus grande question de l'existence. Désormais doté d'un des plus gros cerveaux de la création, Solourdus Illitris est désormais prêt pour une nouvelle phase de son évolution. Mais la suite de cette histoire s'écrira une prochaine fois.